Jotono lamsako secret library channel tabuk social media market viral angki tongo bolong borok rok Kashmir ni Pahalgamo haboi aroni lokono silai kogi borok Bwthar lai tongka ekdom kiri masing sake aunor kumno khnaka lai thangjak 22 April salmarik Kashmir ni Pahalgamo borok kubama Bwthar jaka tangi hinke je Bwthar jane rok joto vacation abake sutini berna hne jani ja family be Kashmir ni Pahalgamo berna thangle mani but apurno Ayang Kashmir wo tongnai bolong borok atom sa phai silai kuli kokne surukha kya amani ya kule keno I bolong borok rok a jaga berna hne thangnai Hindu rok no Khwlai no Khwlai basarkha te Muslim rok no hinkai te khaksa line Khwlai basarkha manenka je berna hne thangnai jotono line ke basarkha aroni je bolong borok tongnai rok and ajorano je Hindu chalarono ke silai kuli kogi Bwthar pakya Kashmir wo tongnai bolong borok rok te aroni buri or chererono hinkai yakari phyok rohor pakya plus je Muslim chalar tongnai rono bahano yakari phyok hor pakya sudu Hindu chalarono simi silai kuli kogi Bwthar ka ajagani bolong borok rok Tabuk lai thangsa 22 tarik salmari Kashmir ni Pahalgamo khorok busuk thekya khorok busuk sak dukuman ka hinmale 26 jon jagano thekya te 17 jon hinkai sak dukumani tabuk hospital klaijak amani yakro chini India army rok a Kashmir ni Pahalgamo thangsogiye arni lokono kam hame kok singima olo a silai kuli kokui Bwthar ni bolong borok ni photo mangplibo naitugi karma bai tabuk I bolong borok rokno police rok naitugi tomani kok toma kasai tungu Te a bolong borok joto Pakistani phane rok hnibo saimanka amongka laithane chalo Kashmir ni Pahalgamo je Hindu chalarok attack khai Bwthar jamani full update o video jaka chigonsa update amsuno se norno sawo e video update no norok sajak tongkha kai share kar di aboni next update je katal update mani tomani amo ching norno chini next video jaka sawi riunyo thangnai Padike ching o video ni bukati next update chegonsa norno katal update chairwana chini tipra sarok tamka saimanliya sing bai ching borok bo kathaiman yango party khatini bo kathaimya angmani nukjaku norok display kamke nukima khana amonka TTAADC abake khomulung bukani chini Bubagra ni murti o murti berajak jaga tamkhan ba norbahni nukune tongo agi hingkai Bubagra ni yago o seng koloma ke basajak eba berajak phiaba tabuk tam khanmale Bubagra ni yago je o murti bai snamjak seng tomani a sengno se sabujani sebayi hawa khiklai rekha busak agol chitra haida o samung chitra sabo khlakya o tomung hamya sabo tongka hanba amse kokto sing kabang sana thangya jeta men kono sanai amongka je party bai gadaljak eba ke Bubagra no national jolinai a borok no khaikena hani cheng khawsongu Razniti politics khaitini borok bai borok nationally jolimanu phiaba kaisa Bubagra ni mangthong ebake murti bini amsek naithoke riwoi bono seng roi basawoi snamjak eba tajak tomani amono suri tangi amo haiklai sebai tokhrubai khibena nangba amo ekdom saibele amo kahai akol gyan kre si musorono ang kaisa kono sanamusungo amsuno nor Bubagra ni je ama hi murti no se toki sebai phunungmano hike ang norno challenge ruhaji Agurtla museum baskang bahano kebama murti berajak nugima kana a murti ne bahano lathi phungsa roi eba sebai tokrobai khitarpang phunuti amsunani chigonja challenge ruhaji nang jodi chela angei tini Bubagra ni op mangthong heka murti no sebai toki phunuki manka ঠিক আছে nang chela phanganang hne angko sika phiaba tauteke challenge singka Agurtla thangai rajbari baskango murti berajak tongo a jaga thang nang it chaka chigon chana khitari phunuti eba khei Ajak ni murti tomano sebai tokro phunuti hingka nang soy nini amani dut chawi borok angnai borok nang to tabu chini video nai tongkhana ang to sahos ganang phan ganang Bubagra ni murti no ang sebai angnani dol sebai hne khawsung tongkhana phiaba nang angkha kaisa sei musuk akol gyan kri hinjagu nini amani soy dut chajak hingke nang Agurtla thangai Kebama murti tongo senga senga mongrok mention khanya thangya olake chinoro bian kol sopena bukuno sana thangya Kebama murti tongo a murti no nang yak tangi sebai phunuti amson nang sochu chela phanganang sahosengke te chini video na tone TTAADC hapang borok jodi chini video na jang jeng amno request khanai ADC area aba khomulung amse bhano CCTV footage jaska pan tongna nangu